Эрнст Александрович Алексеев Хадаайы музейын тутуллуутугар хара маҥнайгыттан үлэлэспит ураты талааннаах уонна буочардаах саха маһынан уһаныытын толору баһылаабыт Саха сирин бастыҥ ууһа, 1996 сыллаахха саха литературатын төрүттээччи, поэт, учуонай, этнограф Алексей Алексеевич Кулаковскай-Өксөкүлээх Өлөксөй Москва куорат Даниловскай кладбищетын көмүллүбүт уҥуоҕуттан буор кутун төрөөбүт дойдутугар Тааттаҕа аҕалан сурук туран бу сахалыы чардааттаах киһи уҥуоҕун оҥорбута. Бу үлэ эскииһин Дмитрий Конович 1928 сыл эргэн түһэртээбит былыргы дьон эргиирдэриттэн сэтээтэл уҥуоҕа диэн уустук чочуобуна эргиирин талан биэрбит эбит. Ону бу эргиир бырайыагын хаарскаттан көрөн көмүс пропорцияны тутуһан оҥорбутум диэн улахан эппиэтинэстээх үлэҕэ ылсан эрэрбин өйдөөбүтүм диэн бу бэйэтэ ааспыт сыл улуу киһибит буорун буор кутун төрөөбүт дойдутугар аҕалан булларар ытык иэс үрдүк итэҕэл киниэхэ үктэриллэн кини айар үлэтин аартыгын арыйан биэрбит буолуон сөп. Бу орто дойдуга туох барыта сибээстээх, ситимнээх. Бу сиргэ кэлбит киһи оҥоруохтааҕын оҥорор, айыахтааҕын айар, онон маннык эппиэттээх үлэ киниэхэ түбэһэн, маастар быһыытынан салгыы сайдарыгар ордук олук буолбута саарбаҕа суох дии саныыбын. Оттон музейбыт саха литературатын төрүттээччилэр ааттарын үйэтитэр аналлаах буолан, бу үлэҕэ ураты Суолта оҥоһуллан музейбыт биир ыраахтан көстөр кэрэ-бэлиэ үрдүк тоҕойо ананан турар. Бу буоркут бу үлэ биһиги музейбытыгар бу уонна Эрнст Александровичка биир бастакы тутуулартан биирдэстэрэ буолар. Онтон халкы 1999 сыллаахха Тааттаҕа биллэрин курдук олоҥхо оонньуулара буолбута. Сүрдээх историческай ыһыах. Бу күн бүгүҥҥү ыла ол ыһыаҕы ахтабыт. Бу ыһыах буолар сылыгар саас Дмитрий Кононович көҕүлээһининэн бэрт кылгас кэм иһигэр биһиги музейбытыгар Олоҥхо балаҕана уонна Моҕол ураһа тутуллубута. Бу икки баараҕай тутуулар баара-суоҕа 20 күн иһигэр тутуллан бүтэн ыһыаҕы көрсө үлэҕэ киирбиттэрэ. Онон ол кэмнэргэ республикаҕа маннык сахалыы баараҕай тутуулары суохтарын кэриэтэ диэххэ сөп. Бу балаҕан устата 12 миэтэрэ, кэтитэ 10 миэтэрэ. Эрнст Александрович бэйэтэ бырайыактаан дьиҥ сахалыы истиилин тутуһан туруору балаҕаны бэйэтэ маастардаан ыйан-кэрдэн, тутуутун тутууга салайбыт биригээдэтин кытта бэрт саталлаахтык уонна үөрүйэхтик сып-сап ымпыгар-чымпыгар тиийэ тутан дьэндэтэн кэбиспитэ. Оччотооҕу кэмҥэ дьону-сэргэни улаханнык сөхтөрбүтэ, билигин даҕаны төһө да бириэмэ ааспытын кэннэ дьону-сэргэни норуот бу тутуулары дуоһуйа астына көрөр. Ис бараана сүрүн остоолбо мастара, баайыы тутулуктара өһүөтэ көрбүт эрэ киһи аһыллар гына сүрдээх суон тиит мас маанылааҕынан оҥоһуллубута, ойоҕос эркиннэрэ, тас сабараанньатын буор баайыы эргиирдэрэ Биир тэҥ маһынан биир тоһоҕото суох уурбут-туппут курдук таҥыллыбыта оҥорбут маастар таһымын буочарын бэлиэтии көрүөххэ сөп. Тутуу ис-тас көстүүтүнэн тутулунан кырдьык даҕаны олоҥхо балаҕана дэтиэн дэтэр олоҥхо курдук гипербологическай уобарастаах сүдү тутуу. Мин ол кэмнэргэ музейга саҥардыы киирэммин үлэлээн эрэр кэмим этэ. Онно Эрнст Александрович биригээдэтин кытта тэҥҥэ үлэлии сырыттаҕына кэлэ-бара көрөр этим. Онон бу тутуулар саҕаланыахтарыттан бүтүөхтэригэр дылы эт харахпынан көрбүт буоламмын олох чугастык ылынабын. Эрнст Александрович кэлин кэпсиир этэ, арыый бириэмэ уһун эбитэ буоллар, эрдэттэн оҥостон өссө суон мастары булан таҥастаан киллэриэм хаалбыта диэн. Аны Моҕол ураһа туһунан сырдатар буоллахха, бу кырдьык ураты стиллээх ураһа атыттарга маарыннаабат. Бу ураһаны тутууга маастар бэйэтэ да суруйарынан, Дьүлэн нэһилиэгин Тордохтоох диэн сайылыкка турбут ураһа каркаһын үөрэппит уонна Егор Кузьмич Бурхаат уус Ыһыахтыы сиргэ туппут бу 1973 сыллаахха ураһа туппуттар эбит. Ол ураһа тутуутугар сылдьыспыт буолан, ураһа туһунан туту тутар өйдөбүллээх, этэргэ дылы, кэмэ кэлэрин кэтэһэ сылдьыбыт курдук, өҥөс көрдөххө, боростуой, судургу, үйэтин тухары ураһаны тута сылдьыбыт киһи курдук тутан дьэндэппитэ. Бу 1851 сыллаахха тутуллубут балаҕан көһөрүллэр туруга суох буолан, Эрис Александрович Хадаайы музейыгар үүт-үкчү майгыннатан, ис-тас мээрийдэрин барытын чуо тутуһан оҥорбута. Төһө даҕаны балаҕан дьиэ бэйэтэ судургута суох уустук тутуулаах буоллар маастар маһынан тутууну толору баһылаабыт дэгиттэр биригээдэлээх, ону таһынан бэйэтэ баай опыттаах буолан бэрт дөбөҥнүк, сып-сап уһаппакка тутан кэмигэр бүтэрбитэ. Улуу худуоһунньук бэйэтэ даҕаны дэгиттэр талааннаах, мындыр туттуулаах уус киһи буолан олорбут дьиэтин эмиэ олохтоохтук саха-нуучча тутуутун бэркэ ситимнээн оҥостубута эмиэ туһанан ураты стиллээх архитектура памятнига буолан турар. Аҥардас дьиэ ис көстүүтүнэн даҕаны оччотооҕу саха тутууларыттан уһулуччу чорбойор, хатыламмат ис бараана эмиэ бэркэ аныгылыы эттэххэ интерьернэй дизайна тупсаҕай оҥоһуулаах балаҕан дьиэ. Ону Эрнст Александрович саха саҥа маһынан реконструкциялаан саҥа тыыннаан биэрбитэ. Бу балаҕаҥҥа быйыл Сахафильм киинэ устар компания федеральнай грант сүүйэн «Не хороните меня без Ивана» диэн Иван Васильевич Попов туһунан художественнай киинэ устуута биһиэхэ үөрүүлээх түгэн буолла быйыл сайын. Ити курдук хас биирдии тутуу күн бүгүҥҥэ диэри туһа буола турар, өссө даҕаны туһалыа турдаҕа диэн эрэнэбит.